Шукарелна менца, ани не ви пијан ги диција пе романичи. Германија, ако шеруно, дипломати, хеј Комас, Каовел, Авдиве, ани Косово, шеруно Министрија Альбин Курти, тај Норвегија, ако Амбасаодори, ани Косово, Јен Серик, Гронда Халп, Парафинде, Авдиве, шукар лекани нипеско меморандуми. А човен, а менцар, ваше те информиње овене мајбухле. Kosovaki presidenta Vjosa Osmanija Đuker Gjano Bešipe šefe Evropaka Unijake ofise Skoni Kosova Tomas Sjungo. Siguri pe vakcinengo sito to šeruno prioriteti vašo temeski institucije od Oleske vašo siguri pe njavrdešte panžmilje vakcinengo kotar Evropaki Unija vaša mare dizune. Sito but mahatne te haljova seriozune taj te komunikinge u klaruno e pari situacije pandemija kjano maro tam, a no dromi pe kaj akava te reflektinel, a no den de kriterije vaš pe vakcinengo prekalo šrdipja. Sar akava Evropaki unijako taj od ovako vaks vakergija je e presidenta Osmani. Numai Germania košuruno diplomati Heiko Maas Anglo-Nesave minutja rastlilo ani Kosova ta je raklilo Kosova ka prezidenta Vjosa Osmani. Šefi je Germania diplomacija ko ka raklilo je prezidenta Vjosa Osmani i šerune ministre Albin Kurti taleske Kosovake homologea Donika Grvala. Prekalo avaz denutno je avrone ministri Ako Maska diskutinele Kosovake oficirijenca Rini vašo dijelogi, vaša normalizije peljedi pesko je Srbija. Pali Priština o Maska ovelano Beogradi, vizita je vrune ministresko avla palo publiki pe e Slovenijake Medjengo, koji je plani vašo javeri pe Samatrandako ano Balkani, ovi pekova sito mamu ime, ano Pira vipe kotare Germanija. A ono kurko ono bruksa džukjergjula te je džalo Kosovako šeruno ministri Albin Kurti. Vizita sito konfirmime kotaro Kosovako raipe, taj kotaro šeruno Centro Evropijuno Kurti na džukjerla vele bešipe e Srbijake presidente Aleksandar Vučić za so sito raportime, a non je save medije numaj prekalo resursije rtkeske, Ljalljola kan kaj masek maj sitovakti to vakti i preferimo ka na Gjukergjo te adikjergjul nobe Shipe, maškaro ministri Kurti taj presidenti Vučić, kota nobe Shipe ka procesi vakiri pjengo vašo normalizipe e ljekani pjengo Kosova, Srbija. Nuaj šerono ministri Albin Kurti taj norveđija ko ambasador je ni Kosova i para grondahal parafinde avdive šukar ljekani pesko memorandumi. Sarpenđargi ofisi vašu medijera i peske, a kava memorandum iz šukar, ljekani pesko, sile resipe, piko ipe pe, vašo raj, pe, kosovako, ano, agendako, vašo piko i pe, pasko, taj formiri pe, temesko, sarini, avansipe, vropione, agendako, vaše, kosova. Ano akava memorandumi Kosovako Raipe, taj raip, Raipe e Norveđijake, Tagari Pasko, reprezentime ambasadaje Norveđijake, Tagari Pasko, sareni grupa vašo Balkani, ulavena je kune objektivija taj konfirminena ljede i pjano piko e Kosovake Republikako vašo trmali taj prosperiteti. Ano anave grupako vašo Balkani, memorandumi parafingja, egzekutivuno direktori na im rašiti. Palo iđuno, džuno decipe Kosova kera i pe pesko vašo pera vipe po kipjengo vašo pensionistija reagingja šeruno je Kosova ka partijako Enver Hođe. Ano posti kjer dono Facebooko hođeva kjer gje kajakava decisipe si to skandalozu no bi akceptimo taj uškavipe. Oviniva Ovi niva kjer gje kaja vašte lokjareno renduno pari pe ekonomijako i nardilo mamu i olengo čina vindoj ekvaš financiju pokipja. Na nipe temeske vas teskoje je čelale bahtašun gjola sakova divjano sakoja familija i kosovaki i hramingja o hođaj. Čeruna je ekonomija kao da ako berat Rukići, Ciro Kotaro-Rajpe Kurti plani vašo ekonomiku no Rivaz di Pesko implementi. Rukići, Trelobeš i Pej vaše ekonomija industrija taj trego Vakirindo i vaše suma kotaro biš miljonja euro kova u lavgi ako se so ovako i pepe te tradi dive vašo nesave kategorije. Vakirgija ka je kuno i jek elementi žudi pasko vaša ekonomija palo so ekonomija ke pera vipea a kava sinela je Kosova trujela kava vakti sad i kipja motavna ka je taneskema glape trujelo trin berša ano ekonomiku no rivazdipe. Па респекту на дикам не ако васи не се сугад сарга мано вашо не ви пиенге дици перо маничип а човек на мари публику не сервисески програмиенца.